האלט מען דף ט"ו עמוד א', אלא אמר רב אשי, אפאר שורות פון אויבן, דריי שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן אין די חודש ליכט sponsor, רבי צבי, רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד די תורה ולומדיה. so again, יעצט האלט מען דא אונז try מיר צו טרעפן, מ'האט אויסגערעכנט עטליכע מקצות, מ'האט נאכנישט געטראפן איינער פון זיי וואס זאל מסביר זיין שיטת רבי יהודה וואס אסר'ט צו עסן פלייש וואס מ'האט גע'שחט'ן אין שבת. אלא אמר רב אשי, ווייסטו וועלכע רבי יהודה ס'איז? רבי יהודה דמבשל איז רבי יהודה וואס לגבי די דין פון מבשל איינער וואס האט געקאכט אין שבת. דתנן, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט actually ס'איז די תניא וואלט געדארפט שטיין, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא המבשל בשבת, איינער וואס קאכט אין שבת, עס ווענדט זיך. בשוגג, אויב ער האט געקאכט בשוגג, יאכל קען מען עסן די עסן, no issue. במזיד, לא יאכל, ביז מוצאי שבת, דברי ר' מאיר, ר' מאיר האלט, אין שבת אליינס זאל עס דער מענטש נישט עסן, קיינער נישט, מוצאי שבת, מעג מען יא. so איינער וואס טוט א מלאכה אין שבת האט מען אים גע'קנס'עט ער זאל נישט הנאה האבן פון די עבירה. און ממילא אויב האט ער געקאכט אין שבת במזיד איז עס אסור פאר יעדע איינער צו עסן פון די תבשיל אין שבת. איינמאל שבת איז שוין איז שוין מוצאי שבת. אויב אזוי און האט אויך געווארט בכדי שיעשו which would mean לאמיר זאגן צו קאכן נעמט א שעה, ער האט געווארט א עקסטרע שעה איז די תבשיל מותר באכילה פאר יעדע איינער אפילו פאר די מענטש וואס האט געטון די עבירה. פארוואס? ווייל מוצאי שבת האט ער עס געקענט טון anyway. ער איז געווען א שוגג so מוצאי שבת איז עס מותר. ער איז נישט נהנה פון די עבירה. יעצט די איסור הנאה צו האבן פון א עבירה, לויט ר' מאיר, איז נאר ביי א עבירה במזיד, וואס דארט איז דא א חיוב כרת אדער סקילה, אבער ווען ס'איז בשוגג האלט ר' מאיר מ'האט נישט גע'קנס'עט די בעל עבירה אליינס, מעג יעדע איינער אפילו דער מבשל מעג עס עסן מוצאי שבת בכדי שיעשו. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט בשוגג יאכל במוצאי שבת. בשוגג מעג מען נאר עסן מוצאי שבת, רבי יהודה האלט אז מען דארף קנס'ן אפילו איינער וואס איז געווען בשוגג, ער זאל נישט הנאה האבן פון די עבירה, now even though ס'איז נישטא קיין חיוב סקילה, מיט דעם אלעם למעשה ס'איז געטון געווארן א עבירה, במילא זאל מען נישט הנאה האבן פון די תבשיל ביז מוצאי שבת בכדי שיעשו, כדי ער זאל נישט הנאה האבן פון די עבירה. במזיד לא יאכל עולמית זאל מען קיינער נישט עסן, רבי יהודה האלט מ'האט געקנס'עט דעם מבשל אליינס ער זאל קיינמאל נישט עסן דעם מאכל אפילו מוצאי שבת היות ער איז געווען א מזיד, אנדערע מענטשן קענען עסן מוצאי שבת בכדי שיעשו. תוספות האלט די גאנצע reason פון בכדי שיעשו איז נאר ווען א גוי האט געטון די מלאכה פאר א איד. פון דעם וואס איז מען גוזר אז אויב דו גייסט אים לאזן הנאה האבן, עט ער בעטן די גוי זאל עס טון נאכאמאל, מ'איז אזוי מיקל מיט אמירה לעכו"ם, האט מען מורא ס'וועט געשען נאכאמאל. מה שאין כן א זאך וואס איז געשען דורך א ישראל, ס'איז א הארבע זאך, האט מען נישט גוזר געווען, אויב רחמנא ליצלן ממה נפשך. טאמער ס'איז געווען א mistake דארפסטו נישט קנס'נען. טאמער איז א מזיד, גייט נישט העלפן דער קנס, גייט ער עס טון anyway, ער גייט אנפייפן anyway, ער טוט וואס ער וויל anyway, און אזוי פסק'נט מען להלכה, אויב אזוי, אויב רחמנא ליצלן, איינער האט געריקט א טאפ פון די טשולענט, ס'איז געווען א רויע טאפ טשולענט, און ער ריקט עס צו צום פייער, לכאורה פסק'נט מען אזוי ווי רבי יהודה אז אפילו בשוגג איז אסור בשבת, מוצאי שבת איז עס מותר תיכף ומיד, פאר די אנדערע מענטשן at least. רבי יוחנן הסנדלר אומר בשוגג יאכל למוצאי שבת, אבער ווער מעג עס עסן לויט רבי יוחנן הסנדלר? נאר לאחרים פאר אנדערע מענטשן, ולא לו, לויט רבי יוחנן הסנדלר, ער גייט אזוי ווי רבי יהודה אז מען דארף קנס'ן אפילו בשוגג מען זאל נישט הנאה האבן פון דעם תבשיל מוצאי שבת בכדי שיעשו, אבער ער לייגט צו א שארפע פסק, דער מבשל אליינס זאל עס נישט עסן אפילו אויב ס'איז געווען בשוגג, גייט מען אים קנס'ן ער זאל עס קיינמאל נישט עסן. אבער וואס זעהן מיר פון די ברייתא? רבי יהודה אסר'ט צו עסן אין שבת א זאך וואס מ'האט געטון א איסור בשוגג. so דאס איז די מקור פון רב אז בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן אין שבת איז אסור צו עסן יענע טאג, אזוי ווי די בני ישיבה האבן געלערנט אז רב גייט אזוי ווי שיטת רבי יהודה. פרעגט די גמרא וואס טשוזטו דווקא רבי יהודה? ונוק ווי זאל מען זאגן אז די משנה רעדט זיך ווען ער גע'שחט'ן במזיד ור' מאיר, ר' מאיר האט גע'אסר'ט די תבשיל פאר יענע טאג, פארוואס האט מען געזאגט עס דארף זיין דווקא רב מוז שטימען אזוי ווי רבי יהודה, לכאורה קען עס שטימען אזוי ווי ר' מאיר אזוי ווי ר' מאיר במזיד, זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, ס'זאל דיך אפילו נישט איינפאלן. עס קען נישט זיין אז ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר, אז די משנה גייט אזוי ווי ר' מאיר, פארוואס נישט? דקתני ווייל אונז האבן געלערנט אז שבת און יום כיפור זענען אין איין אטעם, שב א שוחט אין שבת און יום כיפור, so די שיטה שבת דארף זיין similar צו יום כיפור, דומיא דיום הכיפורים. מה יום הכיפורים לא שנא בשוגג ולא שנא במזיד לא יאכל, יום כיפור קען מען נישט עסן, נישט קיין חילוק וויאזוי דו טוסט עס, יום כיפור טאר מען נישט עסן, אף הכא נמי אזוי אויך איינער וואס שעכט אין שבת, לא שנא בשוגג ולא שנא במזיד לא יאכל, זאל ער נישט עסן יענע טאג. so לויט ר' מאיר אבער האבן מיר געלערנט אז ס'איז מותר צו עסן אין שבת אויב עס געשאכטן בשוגג. so אונזער משנה קען נישט שטימען ווי ר' מאיר ווייל לויט ר' מאיר מעג מען עס עסן אין שבת אליינס. מוז זיין די משנה גייט אזוי ווי רבי יהודה וואס ער אסר'ט יענע טאג די בו ביום אסר'ט ער סיי בשוגג סיי במזיד. פרעגט די גמרא מי מצית מוקמת לה בשוגג קען מען דען עס איינזעצן בשוגג און אזוי ווי רבי יהודה אזוי ווי רבי יהודה והא אף על פי שמתחייב בנפשו קתני אין די משנה שטייט אז אז אפילו ער איז מחויב בנפשו איז די שיטה כשר אויב ער איז געווען א שוגג לויט רבי יהודה מען רעדט וועגן בשוגג איז ער נישט מתחייב בנפשו מתחייב בנפשו מיינט מען גייט אים הרג'נען זאגט די גמרא הכי קאמר אף על פי דבמזיד מתחייב בנפשו, in other words, שעכטן אין שבת איז אזא הארבע עבירה אז אויב ער טוט עס במזיד איז מחויב בנפשו, הכא דא דבשוגג שחיטתו כשרה ווייל ער איז נישט מחויב בנפשו אבער דאס איז א איסור וואס מען וואלט געקענט זיין חייב מיתה. פרעגט מען okay, איך הער ס'שטימט טאקע ווי רבי יהודה, אבער ונוקמה כרבי יוחנן הסנדלר, אפשר זאל מען עס איינזעצן אזוי ווי רבי יוחנן הסנדלר דאמר וואס ער זאגט לא שנא בשוגג ולא שנא במזיד לא יאכל, טאר מען עס נישט עסן, אויב אזוי, דא אין אונזער משנה שטייט אז שעכטן אין שבת איז אסור צו עסן, זאגט די גמרא, לאמיר געדענקען, רבי יוחנן הסנדלר קא מפליג ער מאכט א חילוק, ער זאגט מוצאי שבת, מוצאי שבת איז נאר מותר לאחרים, פאר אנדערע מענטשן ולא לו, נישט פאר דעם מבשל אליינס, אבער תנא דידן שחיטתו כשרה קתני, און ער מאכט נישט קיין exceptions, ער זאגט ס'איז מותר פאר יעדע איינער, לא שנא לו ולא שנא לאחרים, ממילא קען עס נישט שטימען ווי רבי יוחנן הסנדלר, so the only option we have איז רבי יהודה, איז נאר אזוי ווי רבי יהודה, קומט אויס, כ'קען עס נישט איינזעצן אזוי ווי רבי מאיר, ווייל רבי מאיר איז מתיר אפילו פאר זיך אליינס בו ביום אויב ס'איז געווען בשוגג, משנתינו איז, אונזער משנה גלייכט עס צו שבת יום כיפור, אז בו ביום איז אסור פאר יעדע איינער, ס'קען נישט שטימען אזוי ווי רבי יוחנן הסנדלר ווייל ער האלט אז ס'איז אסור מוצאי שבת, אפילו מוצאי שבת איז עס אויכעט אסור, אונזער משנה איז משמע אז מוצאי שבת איז מותר, שחיטתו כשרה איז משמע ס'איז מותר פאר יעדע איינער אפילו פאר די מבשל אזוי ווי יום כיפור אז מוצאי יום כיפור מעג יעדע איינער עסן. יארן צוריק, בזמנו פון די חזון איש ווען ס'איז געווארן נתפרסם נפרץ אין ארץ ישראל די ענין פון עלעקטריק, איז געווען א שערוריה טאמער מעג הנאה האבן, יא די real חזון איש'ניקעס נוצן נאך אלץ generators, זיי ווילן נישט נהנה זיין פון די grid, so וואס איז די פראבלעם? היות ס'איז דא אידישע ארבעטארעס וואס טוען מלאכות אין שבת, אויב אזוי, רוב מענטשן אין ארץ ישראל זענען אידן, קומט אויס למעשה ארבעטן זיי בעיקר פאר אידן, טאר מען נישט הנאה האבן. נאר די מקילים האלטן אז היות ס'איז דא hospitals און oxygen tanks און מענטשן אויף respirators וואס איז ממש פיקוח נפש, so זיי מעגן עס טון פאר די מענטשן, even though זיי טוען מער אין די עקסטרע איז חילול שבת, אבער מ'קען שוין נישט אסר'ן. ס'איז ידוע דער חזון איש האט געהאלטן, אפילו לאמיר זאגן מ'קען עס נישט אסר'ן, לאמיר זאגן ס'דא א צד היתר, ער אליינס האט גראדע געהאלטן אז ס'איז אסור, אבער לאמיר זאגן לויט דיר וואס האלטן אז ס'איז דא א צד היתר, לאמיר imagine ען א ספר תורה רחמנא לצלן וואס איז אויף פייער, די נאציס האבן אנגעצינדן א ספר תורה רחמנא לצלן, ס'פלאקערט א פייער, גייט א איד צוגיין צום ספר תורה און אנצינדן א ציגערעטל, גייט איינער זאגן אז ס'איז א שיינע זאך? ס'איז א איי ס'איז גארנישט? יא, ס'פעלט אין sensitivity, ס'איז פשוט it's not acceptable, ס'איז א בזיון, ס'איז נישט ריכטיג. זאגט ער, די עלעקטריק וואס די איד ארבעט, מען רעגט אויף די אייבערשטער דערמיט, so גייסט הנאה האבן פון דיין עלעקטריק און גייסט זינגען יום זה מכובד מכל יום, really אזוי פאסט עס? ס'פעלט אין sensitivity, זאל זיין ס'נישט אסור אבער אלס דעם אליינס וואלט עס געדארפט זיין אסור. קהלת יעקב, דער סטייפלער האט געהאלטן אז א store, א ביזנעס וואס איז אפען אין שבת, טאר מען נישט קויפן דארטן אפילו אין די וואכן. האט ער געזאגט פארוואס? ווייל אלע, ווען אלע פרומע זאלן זיך צוזאמנעמען און בויקאטן דער store וואלטן זיי זיכער פארמאכט אין שבת. so קומט אויס מיט דעם וואס דו קויפסט אין די וואכן און דו בויקאטסט נישט די store העלפסטו אים צו, ביסטו עובר אויף לפני עיוור. so לעצטנס איז אין די געדרוקט געווארן די הליכות חיים פון פון די סקווערע גיליון און רב ראזענפעלד האט ער גערעדט וועגן airlines האט אל על היינט פליט מען פליען זיי נישט אין שבת ס'איז היינט גע owned ביי היימישע פרומע אידן און מען פליט נישט אין שבת פארדעם פאר ס'איז געווען די פרומע owners האבן זיי געפלויגן זענען זיי געפלויגן אין שבת, וויאזוי האט מען זיי געצווינגען? ס'איז ארויסגעקומען א בויקאט פון אלע רבנים מען זאל נישט פליען מיט זיי. suddenly זיי האבן זייער שנעל זיך צוגעלערנט און זיי זיי האבן גע change ט זיי פליען נישט אין שבת. אבער היינטיגע צייט איך געדענק נישט וועלכע אדער Israir אדער ארקיע פארט יא אין שבת און זיי זענען מפרסם זיי שיקן advertisements אונז פארן מיר 7 טעג א וואך. so שרייבט ער וועגן א פאר זאל זיין ס'איז אביסל ביליגער אבער פאר אפאר הונדרעט דאלער גייסטו עובר זיין אויף לפני עור תתן מכשול be careful what you wish for, ס'איז נישט ווערט, ס'איז לא שווה, ס'איז נישט כדאי דאס צו טון, ס'איז נישט כדאי צו פליען מיט זיי. תנא קמ תנא קמא דרב, דער תנא, דער חכם, און ס'איז אלעמאל געווען איינער וואס איז געווען בקי אין משניות אדער ברייתות, האט געלערנט אין front פון רב, המבשל בשבת איינער קאכט אין שבת בשוגג יאכל, במזיד לא יאכל, אזוי ווי שיטת ר' מאיר, ממש די פסק פון ר' מאיר, ומשתיק ליה רב, רב האט אים געהייסן שווייגן. פרעגט די גמרא מאי טעמא משתיק ליה רב, וואס האט רב געשריגן אויף אים? אילימא משום דסבירא ליה כרבי יהודה ווייל ער האלט אזוי ווי רבי יהודה אז רב פאר זיך האלט אזוי ווי רבי יהודה, ותנא תנא כרבי מאיר און די תנא האט געלערנט אזוי ווי רבי מאיר, משום דסבירא ליה כרבי יהודה, מאן דתנא כרבי מאיר משתיק ליה, ס'איז דאך דא א שיטה וואס האלט אנדערש ווי דיר, זאל זיין דו פסק'נסט אזוי ווי רבי יהודה, ס'איז אבער דא א שיטת רבי מאיר, קען זיין דו קענסט דיך דינגען מיט אים, אבער פאר דעם זאלסטו שטיל מאכן like he doesn't know what he's talking about, ועוד, מי סבר לה כרבי יהודה, האלט דען רב אזוי ווי רבי יהודה? והאמר רב חנן בר אמי כי מורה לי רב לתלמידי, ווען רב האט גע'פסק'נט הלכות צווישן די תלמידי חכמים און געגעבן א שיעור אין הלכות שבת וועגן הלכות המבשל בשבת, מורה לי כרבי מאיר האט ער גע'פסק'נט אזוי ווי רבי מאיר, וכי דרש בפירקא האט גערעדט ברבים, דרש כרבי יהודה האט ער גע'פסק'נט אזוי ווי רבי יהודה מער לחומרא, משום עמי הארץ אז די עם הארצים וועלן נישט וויסן צו differentiate ן ווען יא און ווען נישט, האט ער מחמיר געווען מער, אבער רב פאר זיך האט געהאלטן אזוי ווי ר' מאיר, אויב דו האלטסט אזוי ווי ר' מאיר פארוואס האסטו שטיל געמאכט די תנא וואס לערנט אזוי ווי ר' מאיר? וכי תימא תנא בפרקיה תנא קמיה, אפשר האט די תנא געלערנט בשעת ער האט געדרשנט ברבים, ברבים האט רב געהאלטן מ'טאר עס נישט מודיע זיין פאר די עם הארצים, אטו כולי עלמא לתנא צייתא, דו מיינסט די עולם האט צוגעהערט וואס דער repeater פון משניות און ברייתות האט מען אויסגעהערט? לאמורא צייתא, זיי האבן אויסגעהערט דער מענטש מיט די loudspeaker, די built-in loudspeaker, רב איז געווען א תלמיד חכם, ער האט גערעדט שטילערהייט, ס'איז געווען א בולוואן וואס האט געהאט א שטימע. א built-in microphone, ער האט געשריגן, אויב עס האט מען נישט אויסגעהערט נישט די תנא און נישט רב, מען האט אויסגעהערט whatever ער האט געהייסן, whatever רב האט געהייסן זאגן. אמר רב נחמן בר יצחק תנא שוחט תנא קמיה דרב. דער וואס האט פארגעלערנט די משניות האט גערעדט וועגן איינער וואס שעכט אין שבת, נישט וועגן מבשל. און דער תנא האט געזאגט, דער וואס האט געלערנט די משניות האט האט געזאגט, השוחט בשבת בשוגג יאכל במזיד לא יאכל. אז מען שעכט אין שבת בשוגג מעג מען עס עסן, במזיד זאל מען עס נישט עסן. האט רב געהייסן שווייג. אמר ליה האט ער אים געפרעגט, מאי דעתך, פאר וועמען האלטסטו, כר' מאיר? ר' מאיר איז אויך מודה אז שעכטן אין שבת טאר מען נישט עסן פון די פלייש אין שבת, ווייל עד כאן לא קשרה ר' מאיר אז מען מעג עסן פון א זאך וואס מען האט געטון אין שבת בשוגג, אלא במבשל, ווייל פאר מען האט עס געקאכט, דראוי לחוס, it's usable, at least בדיעבד, צו קייען רויערהייט. Sushi was invented שוין אין די גמרא צייט, מ'האט געגעסן פליישיגע סושי. אבל שוחט, דאין ראוי לחוס, מ'קען נישט עסן, קייען, א לעבעדיגע בהמה, לא האט ר' מאיר קיינמאל נישט מתיר געווען מ'זאל עס עסן נאכדעם וואס מ'האט עס גע'שחט'ן, ס'איז מוקצה, ערב שבת האט מען עס נישט געקענט עסן, שבת יעצט האסט גע'שחט'ן טאר מען עס ווייטער נישט עסן. קומט אויס לויט רב א בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן שבת איז אסור צו עסן יענע טאג אפילו לויט ר' מאיר אלס די איסור פון מוקצה. פרעגט די גמרא והא מתניתין, אונזער משנה דשוחט היא, אונזער משנה דף י"ד עמוד א' רעדט פון א פאל ווען די שוחט, נישט איינער וואס האט געקאכט, ער האט גע'שחט'ן אין שבת. ואמר רבינא, דרש חייא בר רב משמיה דרב, אז אסירה באכילה ליומיה מ'טאר עס נישט עסן יענע טאג, ונסבו חברייא למימר, די תלמידים האבן געוואלט זאגן אז רב האלט רבי יהודה היא ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה. זעהן מיר פון דעם אז בני ישיבה האבן געהאלטן נאר רב אסר'ט צו עסן אין שבת פון פלייש וואס מ'האט גע'שחט'ן באיסור, הא ר' מאיר, אבער לויט ר' מאיר שרי איז עס מותר. so ס'איז נישט אזוי ווי ר' נחמן יצחק האט געזאגט, ער האט געזאגט אז לויט רב האט ר' מאיר אויך גע'אסר'ט די פלייש אין שבת אלץ מוקצה. זאגט די גמרא אמת, די בני ישיבה האבן געהאלטן נאר רבי יהודה האט גע'אסר'ט צו עסן פלייש וואס מ'האט גע'שחט'ן אין שבת און ר' מאיר איז מתיר. אבער כי שרי ר' מאיר, ווען ר' מאיר האט מתיר געווען דאס איז דווקא, ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון מוקצה. כגון שהי' לו חולה מבעוד יום, ס'איז געווען א חולה אין שטוב, אויף די פאל איז שוין די בהמה געווען גרייט צו שעכטן אפילו אין שבת, נישט קיין מוקצה because it was ready, אויב די חולה גייט דארפן פלייש אין שבת וועט מען עס טון, פארדעם האט ר' מאיר מתיר געווען אז ס'איז מותר באכילה ווייל ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון מוקצה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי מאי טעמא דרבי יהודה דאסר, אויב ס'רעדט זיך וועגן א חולה פארוואס האט רבי יהודה געהאלטן אז ס'איז אסור, מ'מעג דאך שעכטן לצורך א חולה, פארוואס איז אסור צו עסן די פלייש? זאגט די גמרא כגון שהיה לו חולה והבריא, דער חולה איז געווען קראנק אבער ער איז געזונט געווארן, ביי די פאל טאר מען שוין נישט שעכטן די בהמה, איינמאל דער מענטש איז געווארן געזונט טאר מען שוין מער נישט שעכטן, אויב איז געשאכטן בשוגג איז דאס די מחלוקת פון ר' מאיר און רבי יהודה, לויט ר' מאיר מעג מען עסן די פלייש ווייל די איסור איז געשען בשוגג, רבי יהודה גייט האלטן אז ס'איז אסור, אבער די איסור מוקצה דאס איז זיכער נישט דא, ווייל בשעת שבת איז אריינגעקומען איז געווען עומד לאכילה איז נישטא די אישו פון מוקצה, קומט אויס אן קיין חולה אין שטוב איז יעדע איינער מודה ס'אסור צו עסן די פלייש אפילו ס'איז א שוגג, אלס מוקצה. טאמער איז דא א חולה בשעת'ן שעכטן, לויט יעדע איינער איז עס מותר צו עסן. טאמער איז געווען א חולה ערב שבת און נאכדעם איז ער געווארן געזונט, מען האט געשאכטן בשוגג, מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה, לויט ר' מאיר איז עס מותר, לויט רבי יהודה האט עס זיין אסור. so מען האט מסביר געווען רב האט שטיל געמאכט די תנא וואס האט געלערנט די ברייתא ביי די בהמה וואס מען האט געשאכטן שבת, ווייל רב מאכט א חילוק צווישן א תבשיל וואס מען האט געקאכט אין שבת, דארט איז נישטא קיין מוקצה, צו א בהמה וואס מען האט געשאכטן אין שבת איז יא דא מוקצה. וכי הא דאמר רב אחא בר אדא אמר רב, ואמרי לה אמר רבי יצחק בר אדא אמר רב, השוחט לחולה בשבת, ס'דא א חולה מסוכן, א שעכט פאר אים אין שבת, ס'איז די בהמה איז געשאכטן, אסור לבריא, טאר א געזונטע מענטש נישט עסן יענע טאג פון די פלייש, again מ'רעדט וועגן א מענטש וואס איז קראנק געווארן אין שבת, אויב אזוי איז די פלייש מוקצה, ס'איז נישט געווען ראוי ערב שבת, טאר א געזונטע מענטש עס נישט עסן, מאי טעמא, וואס איז די חילוק, אבער מבשל לחולה, מותר לבריא מעג מען עס יא עסן, פארוואס אפילו אויב די חולה איז קראנק געווארן אין שבת, האסט געקאכט פאר די חולה מעג מען עס יא עסן, מאי טעמא, וואס איז די חילוק צווישן שחיטה און קאכן? היי, דער תבשיל וואס איז געווען וואס מען האט געקאכט ערב שבת, ראוי לחוס, האט מען עס געקענט עסן רויערהייט, אויב אזוי איז נישטא קיין אישו פון מוקצה, מען קען קייען רויע פלייש. והאי, אבער דער פלייש וואס מען האט געשחט'ן, אינו ראוי לחוס, אויב אזוי איז עס א פרישע מציאות, אויב אזוי איז דא די דין פון מוקצה. אמר רב פפא, פעמים שהשוחט מותר, ס'דא טייל מאל וואס דער שוחט איז מותר, ווי אזוי קען זיין איינער שעכט אין שבת פאר חולה איז עס מותר, ווי אזוי? ווי אזוי מעג א געזונטע מענטש עסן דער פלייש, כגון שהיה לו חולה מבעוד יום, דער חולה איז שוין געווען קראנק ערב שבת, און ביי דער פאל, דער בהמה איז שוין געווען עומד צו שחיטה, גלייך ווען שבת איז אריינגעקומען, איז נישטא קיין מוקצה. איי אסור אלס מלאכת שבת, ער איז געשחט'ן לצורך החולה, אויב אזוי מעג דער געזונטע מענטש עסן פון דער פלייש. מצד שני, מבשל גייט זיין הארבער. ער קאכט אין שבת פאר די חולה איז אסור פאר די בריא, כיוון כגון שקצץ לו דלעת, ער האט אראפגעשניטן א דלעת פון די ground, ס'איז געווען connected אין די פאר שבת, און ער האט עס אפגעשניטן אין שבת. Now די vegetable איז נישט געווען ראוי צו עסן ווען שבת איז אריינגעקומען. דעמאלס איז עס נאך געווען connected צו די ground האט מען עס נישט געקענט עסן. אויב אזוי איז דא א issue פון מוקצה איז פאר די געזונטע מענטש איז עס אסור צו עסן אלץ מוקצה. אמר רב דימי מנהרדעא, הלכתא די הלכה איז הלכה למעשה השוחט לחולה בשבת מותר לבריא באמצע, איינער וואס שעכט פאר א חולה אין שבת מעג א געזונטע מענטש עס עסן רויערהייט, מאי טעמא, כיוון דאי אפשר לכזית בשר, דער חולה מעג דאך עסן די פלייש, קענסט אים אבער נישט געבן אפילו א קליין שטיקל פלייש בלא שחיטה אן צו שעכטן. So אויב אזוי כי קא שחיט ווען ער שעכט די בהמה, אדעתא דחולה קא שחיט, ער טוט גארנישט special פאר מיר, ער שעכט עס נאר פאר די חולה, מילא I could reap the benefits און דער געזונטער מענטש מעג אויך עסן דערוועגן. מה שאין כן מבשל לחולה בשבת, איינער וואס קאכט פאר חולה אין שבת, אסור לבריא, פארוואס? גזירה שמא ירבה בשבילו, דא קענסטו דאך אפשר צולייגן מער, עסט אריינלייגן מער טשולנט אין די טאפ, האב איך מורא עסט קאכן מער פאר די געזונטע מענטשן ממילא איז עס אסור, On that note thank you for listening and have a wonderful שבת. יעצט האלטן מיר די משנה, דף ט ו עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, מאן דחודש לכס פאנצער משולם צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה. ס'איז די הייליגע משנה. נייע חודש, sorry איך האב פארגעסן. נייע חודש האבן מיר דאנקען די sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, און אויך רבי קלמן ענגלבערג, לעילוי נשמת רבי ניל פנחס בן רבי יעקב דוד עליו השלום. Okay, לאמיר זען די עולם זאל אריינשיקן וואס מ'דארף אריינשיקן, וועט מען וויסן אז ס'איז. עס האט זיך געלוינט. Okay. יא, whenever דו ווילסט קענסטו זאגן, קענסט זאגן יעדן טאג. Okay. די הייליגע משנה, השוחט במרגל יד, איינער וואס שעכט מיט א regular saw, לאמיר טראכטן פון א saw, ס'דא די ציינער פון איין זייט, און די אנדערע זייט איז smooth, so אויב ער האט אויסגעשארפט די upper side אלס גאר א, ס'זאל זיין זייער smooth, איז ובקנה אדער מיט א בצור מיט א שטיין, א שארפע שטיין, ובקנה מיט א רער, אזא זאך וואס איז געוואקסן פון די ערד, שחיטתו כשרה איז די שחיטה כשר. Again, אז מ'רעדט וועגן די זעג, רעדט מען וועגן די smooth side. הכל שוחטין, יעדער איז כשר, לעולם שוחט, מעג אלעמאל שעכטן, ובכל שוחטין, מעג שעכטן מיט אלעס, obviously די גמרא וועט מסביר זיין וואס די זאכן מיינען. די exception to the rule איז חוץ ממרגל קציר. מרגל קציר איז א sickle וואס האט ציינער אויף ביידע זייטן, אלע ציינער גייען ביי די מרגל קציר אין one direction, ס'איז pointed אין איין direction, so ווען דו גייסט עס פירן אויף איין זייט, אין one direction, נישט against, גייט עס זיין smooth. די פראבלעם איז מ'דארף דאך גיין הין און צוריק, so אויף די צווייטע זייט גייט עס רייסן, think about tire wraps, tire wraps, לייגסט אריין איין זייט קען עס גיין זייער smooth, אבער וויאזוי ארבעט עס, ווייל די צווייטע זייט איז דא ציינער וואס האלטן עס צוריק און ממילא גייט עס נישט גיין. So ווען די פירסט עס towards די מענטש, אדער פארקערט איינער פון זיי האט עס צערייסן, so די מגירה די saw וואס האט שיניים וואס האבן די ציינער זענען straight א regular זעג, טראכט פון א חלה מעסער, אלע ציינער זענען די זעלבע וועג, אויב אזוי צערייסט עס בכל אופן. דאס איז די והמגירה דאס איז די regular זעג, והשיניים, אז מ'נעמט די jaw פון א בהמה, איז דא די ציינער, you sharpen it out, א ציין קען זיין שארף. והציפורן און די נעגל קען מען אויך נישט שעכטן, מפני שהם חונקים, זיי צערייסן די skin. Now, די reason ווייל זיי צערייסן, איז רעדט זיך פון דריי פון די פיר וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט, די מרגל קציר, די מגירה און די שיניים. עס איז אויך די ציינער פון די בהמה צערייסן די סימנים אנשטאטס שניידן. די reason פארוואס מען פסל'ט די נעגל איז נישט ווייל ס'צערייסט, since it's connected to a body, ס'איז א לעבעדיגע בהמה, מען טאר נישט שעכטן נישט מיט א מחובר לקרקע אדער פאר על בעל חי, any לעבעדיגע בעל חי קען מען נישט נוצן צו שעכטן. מען שארפנט עס אויס, יא, א נעגל פון א חי, נוצט עס, מען פירט די פיס, יא. ס'איז געשטאנען אין די משנה השוחט במרגל יד, שחיטתו כשרה, ווען ס'שטייט אזא לשון דער וואס האט עס געטון, איז משמע דיעבד, און דאמאלס איז די שחיטה טאקע כשר, איז משמע אבער לכתחילה לא, איז בשלמא למרגל יד, ס'האט היות ס'האט דארטן די צוויי blades, איינס איז גלאט און איינס איז מיט ציין, האבן חזל געזאגט בעסער נוץ עס נישט, ווייל דילמא אתי למיעבד במידך, איך האב מורא גייסט נוצן מיט די ציינער זייט, גייסטו מאכן א פראבלעם פאר די בהמה, ס'גייט נישט זיין קיין smooth cut. ואלא צור וקנה לכתחילה לא, פארוואס נישט, וואס איז די issue מיט א שטיין אדער א רער? ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א סתירה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא בכל שוחטין, בין בצור, שטייט בפירוש מיט א שטיין איז נישט קיין פראבלעם, בין בזכוכית, סיי מיט גלאז, בין בקרומות של קנה, שוחטין מיינט לכתחילה all the way, אויב אזוי פארוואס זאל מען נישט מעגן נוצן לכתחילה א שטיין אדער א רער? זאגט גמרא לא קשיא, ס'נישט קיין סתירה, כאן די ברייתא שטייט בקנה איז בתלוש, ס'איז אפגעריסן פון די ערד. כאן די משנה וואס שטייט נאר בדיעבד איז מען מחובר ווען ס'איז connected נאך צו די ground, so טאמער ס'איז connected צו די ground טאר מען עס נישט נוצן בדיעבד וועט עס זיין כשר. דאמר רב כהנא, השוחט בכלי במחובר לקרקע, איינער שעכט מיט א כלי וואס איז געווארן connected צו די ערד, מען האט עס באהאפטן צו די ערד, רבי פוסל, רבי זאגט ס'איז נישט כשר די שחיטה, די גמרא צו ארויסלערנען פון א פסוק ווי מען ווייסט אז ס'איז פסול. ורב חייא מכשיר, רב חייא זאגט אז ס'איז כשר, איז עד כאן לא מכשיר לא קמכשיר רב חייא ווען ס'איז connected צו די ground, אלא בדיעבד. אבל לכתחילה לא, לכתחילה זאל מען נישט נוצן עפעס וואס איז connected צו די ground, so אונזער משנה האלט אזוי ווי רב חייא, און ממילא לערנט אונז די משנה איינער שעכט מיט א שטיין אדער מיט א רער וואס איז connected צו די ground איז עס כשר, אבער נאר בדיעבד. זאגט די גמרא okay, במאי אוקימתא, וויאזוי האסטו דא איינגעזעצט? די משנה גייט אזוי ווי כרב חייא, און רב חייא האלט בדיעבד, נאר בדיעבד איז עס כשר. אלא הא דתניא אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, בכותל שוחטין, בין בתלוש, בין במחובר, בין שהסכין למעלה וצוואר בהמה למטה, סיי טאמער די מעסער איז stationary, אריינגעבויט אין די וואנט ס'שטעקט זיך ארויס, און מ'נעמט די בהמה, די האלז פון די בהמה איז אונטער דעם מ'פירט די בהמה אויף די מעסער, בין שהסכין למטה, סיי טאמער די מעסער איז facing upwards, און דו נעמסט וצוואר בהמה למעלה, מ'פירט די בהמה פון אויבן, מ'האט נישט מורא מ'גייט עס אראפ קוועטשן און ממילא העט מען שניידן די סימנים אויף איינמאל, נאר מ'גייט גיין, מ'האט מורא, מ'האט נישט מורא מ'גייט עס שעכטן מיט דריסה, איז די הלכה מ'מעג שעכטן אויף די אופן, ס'מעג זיין לכתחילה, so לא רבי ולא רב חייא, ווייל אי רב חייא קען נישט זיין ווייל דיעבד אין לכתחילה לא, right? דא שטייט מעגסט טון לכתחילה, רב חייא האט דאך געזאגט אז נאר בדיעבד, אי רבי בדיעבד נמי לא טאר מען קיינמאל נישט, אויב אזוי ווי וועם גייט די ברייתא? זאגט די גמרא לעולם רבי רב חייא, נעם עס און גייט אזוי ווי רב חייא, און אפילו לכתחילה. והאי דקא מיפלגי בדיעבד, די reason פארוואס רבי און רב חייא האבן זיך געקריגט ביי א לשון פון דיעבד להודיעך כוחו דרבי. רבי זאגט ס'פסול אזוי ווייט אפילו בדיעבד, טאמער ס'איז connected צו די ground זאגט רבי גייט מיך נישט אן, איך גיי עס נישט מכשיר זיין אפילו בדיעבד. רב חייא איז טאקע מתיר לכתחילה אזוי ווי ס'איז געשטאנען אין די צווייטע ברייתא. קומט אויס א extreme מחלוקת מן הקצה אל הקצה. רבי איז רב חייא איז מיקל אפילו לכתחילה במחובר, רבי אסר'ט אפילו בדיעבד, again extremes פון one end to the other. אלא נאר וואס לערנט אין מסכת אונזער משנה דתנא השוחט, ס'איז כשר איז משמע דיעבד אין לכתחילה לא, און מ'האט מסביר געווען אז מ'רעדט וועגן א שטעקן אדער א שטיין וואס איז מחובר לקרקע מני ווי וועמען גייט עס לא רבי ולא רב חייא ווייל אי רב חייא אפילו לכתחילה אין די משנה שטייט א לשון פון די בדיעבד אי רבי בדיעבד נמי לא רבי זאגט אפילו בדיעבד איז אויך נישט כשר זאגט די גמרא לעולם רב חייא וואס איז מכשיר לכתחילה במחובר not a problem אפילו לכתחילה אין מתניתין דקתני השוחט שטייט טאקע נאר א לשון פון בדיעבד די חלק איז רבי גייט גיין אזוי ווי רבי. פרעגט גמרא אויב איז א קשיא די רבי אדער רבי האסט דאך פריער געזאגט אז רבי האלט אפילו בדיעבד איז נישט גוט, אונזער משנה איז משמע בדיעבד איז יא גוט, זאגט די גמרא לא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה כאן ווען רבי האט גע'פסל'ט די שחיטה רעדט זיך במחובר מעיקרא ס'איז קיינמאל נישט געווען אפגעריסן פון די ground לאמיר זאגן א שטיין אדער א רער וואס איז נאך connected naturally פון ששת ימי בראשית, אויב אזוי דעמאלס איז עס פסול. כאן, ווייל אונזער משנה רעדט זיך בקנה מיט א שטיין אדער א קנה בתלוש וואס איז געווען אפגעריסן פון די ground ולבסוף חיבר מ'האט עס נאכאמאל connected. since ס'איז שוין געווען disconnected האט עס א דין אזוי ווי א נישט connected זאך, ממילא בדיעבד האט רבי געזאגט אז דאס שחיטה כשר. אם לא תימרא דשני לן בין מחובר מעיקרא לתלוש ולבסוף חיברו. ווי זעהן מיר אז ס'דא א חילוק? ווי זעהן מיר די יסוד אז ס'דא א חילוק טאמער ס'איז געווען naturally connected און קיינמאל נישט separated, אדער ס'איז שוין געווען separated און מ'האט עס יעצט צוריקגעלייגט? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, השוחט במכלי, איינער שעכט מיט א wheel, די מעסער, נישט אז מ'שעכט מיט די wheel אליינס, נישט אז די אזוי ווי א table saw וואס דרייט זיך און און מ'לייגט ארויף די בהמה, ניין, ס'איז connected די מעסער צו א wheel און מ'דרייט די wheel און somehow שעכט עס די בהמה. so די wheel איז וואס נישט וואס שעכט, די מעסער איז connected צו די wheel, במחובר לקרקע, במכלי שחיטתו כשרה. טאמער שעכט ער במחובר לקרקע אויב די מעסער איז connected צו די ground שחיטתו כשרה. נעץ סכין בכותל האט אריינגעשטעקט די מעסער אריין אין די וואנט אריין, ושחט בה, און ער האט געפירט די בהמה אויף די מעסער אויף די blade, שחיטתו כשרה. היתה צור יוצא מן הכותל, טאמער ס'איז געווען א שטיין וואס שטעקט זיך ארויס פון די וואנט, או קנה עולה מאליו, אדער ס'קומט ארויף naturally פון די ערד א קנה, ושחט בה שחיטתו פסולה איז עס פסול. לכאורה קשיא אהדדי, לכאורה די ברייתא איז דאך סותר טז עמוד א', אנהייב זאגט די ברייתא אז א זאך וואס איז מחובר לקרקע איז כשר, נאכדעם זאגט די ברייתא א שטיין וואס קומט ארויס פון די וואנט אדער א קנה וואס קומט ארויס פון די ערד איז די שחיטה פסול, גייט מען מוזן מחלק זיין וואס איז די חילוק, אלא לאו שמע מינה שאני בין מחובר מעיקרא לתלוש ולבסוף חיברו, ס'איז דא א חילוק טאמער ס'איז קיינמאל נישט געווען separated אדער ס'איז געווען separated און מ'האט עס צוריק connected, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה, on that note לאמיר דאנקען די היים משפחה פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.